Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi pơdah. Mơnit anai kơmơi dưm ƀiă mơnit mông kiăng ră ruai mơtam mơtăn kơ ană čar kơmar Dega ta, tŭ tơlơi čang rơmang amăng tơlơi bruă mă, laih dơ̆ng amăng tơlơi čang rơmang kiăng hmâo tơlơi rơngai ƀơi lŏn ala. Mơsĕ anŭn mơ̆n mơi hmư̆ kơ tơlơi ayŏng adơi plơi pla ta iâu tơña kơmơi kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Kơ tơpul gum gôp, laih dơ̆ng tơpul kiă kual hơjăn. Anŭn dua boh tơpul anai hiư̆m pă, anŭn tơlơi anai mơi kiaŏ tui mơi ƀuh, anai ñu mơi hăng ta ih ƀuh hmâo phara lăm mơ̆, kơ tơlơi čang rơmang, laih dơ̆ng tơlơi dŏ đing kơ bruă, hiư̆m pă tơpul ƀơi thâo djru kơ ană ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai lĕ mơi bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla, kơmơi ră ruai ƀiă kơ tơlơi yơh lĕ, tơlơi mơi pơhiăp lĕ ƀu djơ̆ mưč, ƀôdah hil, kah pul dih, pul dih dih, ƀu djơ̆ ôh. Tơpul dih tŭ, tơpul dih ăt tơpul sang Dega ta mơ̆n. Samơ̆ brơi ta pơñen ayŏng adơi plơi pla. Tơpul ƀơi thâo mă bruă, thâo tui duah, tơpul ƀơi thâo sem kơ ană čar kơmar, dŏ kơnăp tap, dŏ čŏk hia, dŏ sơkrư̆ mơnă, tơpul anŭn ta tui yơh. Tơdah lu yua dah tơlơi ră anai tơpul hmâo soh ôh, tơpul dih tŭ, tơpul dih tŭ, tơpul ñu iâu bruă kơđi čar anŭn yơh. Tơdah đảng ñu lu đảng. Đảng sa, đảng dua, đảng klâo, đảng pă, đảng hmâo mơ̆n. Ñu lu đảng, samơ̆ đảng ƀơi thâo đĭ piar ƀôn sang. Đảng anŭn yơh rai yua. Anŭn rơnŭk ta ră anai lĕ abih bang bruă brơi ta thâo pơñen. Kơmơi pô lĕ mơi hmâo tơpul dih, ƀôdah hmâo tơpul anai ôh, mơi tơpul ană ƀôn sang. Tôm klôm phung djuai mơnuih, tơpul ană Dega ta pô. Anŭn tơpul kơmơi. Ƀu djơ̆ anŭn tơpul ayŏng sa, tơpul ayŏng dua, tơpul ayŏng klâo, tơpul ayŏng pă mơ̆ ôh. Anŭn lu arăng tơña kâo ruai anŭn lu wơ̆t mơ̆, arăng tơña ih tơpul hlơi. Anŭn kơmơi lĕ, kơmơi ră ruai klă. Mơi lĕ tơpul ƀôn sang. Yua kơ mơi lĕ tơpul ƀôn sang lĕ. Tơpul ƀôn sang lĕ mơi ƀu hmâo prŏng pô dih, prŏng pô anai ôh. Mơi mơsĕ sel. Samơ̆ pô ƀơi ră ruai, pô ƀơi thâo tui ĕp ană plơi pla, pô ƀơi thâo gum gôp. Tơpul anŭn lĕ mơi yap tơpul mơnuih ƀôn sang. Mơi tŭ ơ hơbĭt hơdơ̆ ñu. Tơpul ƀơi lĕ thâo hiăp đôč, ñu ƀu ngă ôh, kơnơ̆ng ñu hiăp gơ̆n rai gi, gi gơ̆n kơdih, nanao anai yơh, tơpul mơi mơi yap ñu, ƀu ƀôn sang ta pô ôh. Mơi yap kơ ñu lĕ jing tơpul Yuan mĕt wa. Anŭn tơlơi anai lĕ ră ruai mơi kiăng mơtam mơtăn, brơi ayŏng adơi plơi pla. Yua dah lu mơnuih dŏ črŏk jơlan anai, bruă mơ̆ng anai pơ anăp anai lĕ jing kơčưm dŏ dŭm hrơi dơ̆ng abih laih. Blan 11. Tŏ anai blan 12 yơh. Ñu nao kơ blan 12 hiư̆m pă ta ƀuh yơh. Thun 2025. Anai tổng thống Donald Trump anai ñu đĭ, anai ñu hmâo mơ̆ čar hlơi huĭ. Brơi ta thâo. Amăng thế giới anai čar hơ̆ nhất Trung Quốc yơh. Hăng ñu Việt Nam. Việt Nam lĕ hiư̆m pă. Hăng Trung Quốc ñu sa, ñu phara mơ̆ ñu sa đôč, sa jơlan, sa ră jơlan ñu đôč. Yua anŭn tơdah amăng tơlơi blah ngă ñu iâu, ƀơi tơnao ia, ƀôdah hăng thul rơngit. Việt Nam yơh pia lĕ hlâo tơlơi rai luč tơ ñu. Yua kơ lĕ ñu arăng iâu mơnuih tar ƀar, arăng thâo krăn ñu, arăng ƀu tŭ jum ôh kơ bruă kơ ñu, ngă laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơtlôn dih arăng čăm ñu mrô jŭ laih. Anŭn yơh hă anai hiư̆m pă, ih ƀuh arăng brơi 150 mơta tơlơi phiăn. Samơ̆ ñu ƀu tŭ ôh, ñu lui hĭ 49 tơlơi phiăn, ñu lui, ñu ƀu kiăng jum ôh. Amăng anŭn hiư̆m pă, 143 quốc gia arăng chỉ trích Đảng Cộng sản Việt Nam, hiư̆m pă kơ bruă kơ ñu ƀu thực hiện ôh amăng tơlơi phiăn. 49 kiến nghị anŭn lĕ, amăng anŭn luật nhân quyền anai, luật tôn giáo anai, luật hội họp anai, luật biểu tình anai. Lu tơlơi phiăn mơ̆ng anŭn. Ñu ngă hĭ. Samơ̆ hội đồng ƀing tơpul mă bruă, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ ñu mă bruă. Arăng yơ̆ amăng tơpul, arăng yơ̆ amăng tơlơi dân số lu ñu ơ anai hă, ƀơi arăng răp kơnar amăng tơlơi bruă mă. Anŭn yơh ră anai arăng pơnar bruă mă. Arăng ƀu tŭ ơ kơ bruă ñu mơnuih lu. Tui Đảng Cộng sản Việt Nam hă anai ñu mă mrô lu anai ñu mă. Laih dơ̆ng 49 anai ñu lui hĭ. Yua 49 kiến nghị anŭn. Kiến nghị gơ̆t, kiến nghị anŭn lĕ jing abih bang tơlơi thâo ră tôm klôm arăng tơpơjưh ƀơi anŭn yơh. Brơi ñu thực thi ƀu brư̆ brư̆. Samơ̆ ră anai ñu hơngah hĭ năm ñu ƀu thực thi ôh bruă anŭn. Tơdah arăng ră ruai tôn giáo ñu lĕ tôn giáo ñu. Nhân quyền, nhân quyền Việt Nam ƀu djơ̆ nhân quyền thế giới ôh. Anŭn anai ñu pơtô ană ƀôn sang ta ră anai lĕ, ta ƀuh laih. Tui hrơi brơi blan dih, pơhiăp hrơi kơmơi. Ană ƀôn sang Dega ta hiăp hrơi kơmơi. Nao pơhiăp ană ƀôn sang ƀing ih anăm hmư̆ ôh čar tač rơngiao. Tơdah ƀing čar tač rơngiao rai pơ anai ñu lĕ, gih kơdih anai ñu lĕ. Tơdah gih ƀuh mơnuih lă, gih ƀă pơ mơi tañ, sa ñu lĕ. Dua dơ̆ng tơdah arăng tơña nhân quyền, ñu lĕ ƀing ih anăm lĕ anai anŭn hmâo nhân quyền ôh, hmâo tự do đôč. Ih ƀuh. Yua tui anŭn, kơ tơlơi tŭm klôm ră anai ta ƀuh lĕ, tơlơi phiăn, kơ tơlơi abih bang hơdră. Tơ ñu, tŭ mơdăp, tŭ mơdah, tŭ mơdăp hĭ, kơ tơlơi phiăn. Kơ mơnuih ƀun gŭm. Mơnuih ƀun gŭm lĕ arăng tŭ mă bruă, kiăng hăng tơlơi geh găl tăm yơh arăng tŭ yua. Hăng tơlơi tŭm klôm. Samơ̆ ñu lĕ ƀu thực hiện ôh kơ bruă anŭn. Yua hiư̆m ƀơi, yua lŏm ta. Pap ñen bruă anai. Yua hiư̆m ƀơi, yua lŏm ta kơ tơlơi hơdră, mơ̆ng tơlơi tŭm klôm, tơlơi hơdră, mơ̆ng lŏn ala anai lĕ. Lĕ hmâo tơlơi geh găl, arăng tŭ ơ, mă bruă mbĭt, laih dơ̆ng sĭ dram gơnam mbĭt mơ̆n. Yua dah ƀơi lŏn ala anai lĕ, hmâo tơlơi sĭ mơlia nao rĭm ƀă, thâo đĭ piar, tơlơi phui ƀơ̆ng. Tơdah sa boh čar lĕ ñu ƀu thâo phui ƀơ̆ng ôh, kơnơ̆ng thâo mă pla pơdai, ƀơ̆ng pơdai, pla kơtar, ƀơ̆ng kơtar, hiư̆m pă, lŏn čar thâo đĭ piar mơ̆n. Anŭn anai rĭm čar ñu khŏm hmâo tơlơi sĭ mơlia anŭn kah, ñu thâo đĭ piar. Đĭ piar kơ ñu ngă, đĭ kơjăp. Đĭ piar anŭn kah ñu blơi dram gơnam phao kơtuang, ƀôdah kiă kriê lŏn čar kơ ñu pô. Anŭn ñu thâo mơ̆ng tar ƀar lŏn ala thế giới lĕ rin. Đứng thứ nhất thế giới anŭn rin mơ̆ng tơlơi pô phao kơtuang Việt Nam. Ƀu hmâo phao kơtuang ôh. Laih dơ̆ng, dêh ñu, phao kơtuang ñu duñ nơ, đô răk Mi đưm đă ră hlâo dih, ih ƀuh yơh. Prăk, duñ phao Liên Xô nơ mă phao Trung Quốc. Riêng đặc biệt Việt Nam lĕ ñu hmâo phao kơtuang ôh. Yua kơ ñu ƀu thâo pơkra ôh jing. Samơ̆ čar Mi lĕ, čar Trung Quốc lĕ, arăng tŭ kra ră pô, tuh kra boh ră pô mơ̆n, laih dơ̆ng phao nŏng arăng tuh ră pô mơ̆n. Pơsơi ră kra ñu pô mơ̆n. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai lĕ, ta ƀuh, ƀu hmâo sa mơta tơlơi thâo kơt ôh. Thâo ƀơ̆ng, thâo ƀlŏr đôč. Anai lŏn čar ñu ƀu thâo đĭ piar ôh, tơm pluh thŭn anai laih. Dah ngă đập thủy lợi ñu prăk mơ̆ng arăng mơ̆ ñu mă, ƀu yơh. Dah điện năng lượng mặt trời mơ̆ng arăng mơ̆ ñu mă. Kuăt yŏ mơ̆ng arăng mơ̆ ñu mă. Ih ƀuh. Lŏm ta mơ̆ng arăng sang đôč yơh. Ñu pô anŭn hơpŏh pĭt anai ñu kăn thâo kra anŭn mơ̆n. Dah ñu kra lăng kra kiăng tơ hmâo arăng đôč. Anai rơbun sang. Anŭn anai ñu či kiăng pơdơ̆ng hăng arăng lĕ, ñu či thực thi kơ bộ luật ñu ƀu dưi ngă ôh jing. Ñu ƀuh ñu thâo ană ƀôn sang ñu pô. Yua kơ ñu ƀu dưi ngă, ñu ƀuh lŏm ta kơ tơlơi soh kơ ñu. Tơdah ñu thực thi, ñu hrăm tơlơi phiăn anŭn lĕ hiư̆m pă, arăng Yuan ép đường cùng ta ñu ƀu dưi pơdah ôh, ñu ƀu dưi ngă ôh. Anŭn anai arăng čưm tơlơi ruă ruê, ră anai arăng kiăng čưh kơ bruă tơlơi ñu sĭ mơlia. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn tơlơi rŭng mơ̆ng anai pơ anăp tui ih hmư̆ lu wơ̆t kơ ƀơi ruă ruê, Yuan ñu lĕ prăp met laih. Ka ƀu thâo hrơi mông ôh. Yua anŭn Yuan ñu kiăng plih đảng tơ ñu, plih khua tơ ñu. Ñu mơ̆ng plih đảng tơ ñu, plih khua tơ ñu hiư̆m pă ta ƀuh. Hmâo đảng Cộng hòa ta đĭ, đa đảng đa nguyên hiư̆m pă. Tui rơnŭk Thiệu đưm tơ mơ̆n, tui Bảo Đại hlâo mơ̆n. Ta đĭ gia ta, ăt tơ kual hơjăn ta mơ̆n, samơ̆ tuh jia tơ ñu. Samơ̆ tơ anŭn hiư̆m pă, ta kiăng mơ̆n, tơlơi ta kual hơjăn, ƀôdah ta kiăng tŭ hrăm tơ ñu. Tui kơ ƀuh ta dŏ hrăm ñu lu laih, ayŏng adơi plơi pla. Anŭn anai dŏng ayŏng adơi plơi pla, ƀuh ta nao tơlơi đaŏ lah, ta nao tơlơi gum gôp yơh. Yuan ta thâo lah, Yuan ta ƀuh lah. Yuan kơ thâo khua kơ pô, plơi kơ pô. Pơ ta pô yua kơ ta ƀuh, ta thâo mơ̆n ta ƀuh ngă ta pô ayŏng adơi ƀôn sang. Kiăng tự trị yơh, ƀu kiăng ôh ly khai. Đa ruai tuh kơ tơlơi đaŏ yơh. Ta ƀu dưi kah phung djuai mơnuih ôh, ta soh hăng soh luật quốc tế. Soh luật quốc tế lĕ ih pơhiăp, ih kah, ih pha. Pơ anai lŏn sang ih pô anai, ih mơnuih brơi mơnuih anai dŏ tăm pĭ anai, anŭn soh luật quốc tế mơ̆. Luật quốc tế lĕ abih bang lŏn ala ñu thực thi hrŏm hơbĭt. Samơ̆ anŭn lĕ ñu hmâo nhân quyền. Quyền kơ quyền ih tự quyết anai, quyền ih tự kiăng anai, ih ơ ƀôdah ƀu ơ, dŏ ƀu dŏ hăng arăng tơlơi ih pô. Tơ anŭn. Tơdah ih nao dŏ čar Mi dih, ih kiăng kơ quyết, ih nao mă lĕ čar Mi ñu soh tơlơi phiăn. Ñu yua phân biệt tơ anŭn. Pơ anai sang anŏ ta pô hiư̆m pă. Ta ƀu dưi pơdah lĕ, ta ƀu dưi lĕ lĕ. Anŭn anai ayŏng adơi plơi pla met wa khŏm dŏ brơi ta hrăm pơhiăp tơlơi phiăn ñu lu biă. Hrăm tơlơi phiăn cộng sản ih hrăm mơ̆n brơi ih thâo pơkơdơ̆ng tơ ñu. Yua kơ tơlơi Yuan ñu lĕ, lĕ gậy ông đập lưng ông, ih hrăm tơlơi phiăn ñu mơ̆ ih thâo pơkơdơ̆ng hơdip ñu. Tơdah ih ƀu kiăng hrăm tơlơi Yuan lĕ, tơlơi phiăn Yuan lĕ, ih ƀu thâo hơdip ñu. Ñu mŭt pơ sang ih, ih dŏ lăng mơ̆n. Yua mơ̆ng tơlơi phiăn ñu hmâo, ñu mŭt pơ sang ñu čŭt wơ̆t čĕp. Ñu soh tơlơi phiăn mơ̆n. Khoản 3 điều 1. Anai yơh. Laih dơ̆ng, ñu mă điện thoại ih, ñu kiểm tra điện thoại ih hiư̆m pă. Khoản 5 điều 4. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn yơh tơlơi hiến pháp, luật pháp ñu hmâo laih, mơ̆ng tơlơi anŭn. Brơi ih thâo. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu thực ñu hrăm mă bruă ta ñu nao điều tra ta, ñu mă ta ñu mă hrăm luật ôh ƀing ñu. Tơdah ih thâo lĕ phiăn ñu ƀu khĭn ngă kơ ih ôh. Ñu ngă mơ̆ ngă tơlơi kơm sa ngă ƀơi anăp ih ƀu dưi ôh. Anŭn mông anai Jrai New Free, bơni abih bang met wa khua mơduôn ƀôn sang, mơ̆ tơlơi čun tơm anŭn tơlơi yet lĕ, mơ̆ng mơnit mông tơ̆ng pơdah đĭ, kơ tơlơi hing, tơlơi pơhing grăp hrơi mông Jrai New Free mơ̆ng anih taih, ƀôn kơmơi, mơ̆ng pia hyu, tar ƀar anih, lŏn ala. Rơkâo tơ ih kah pha, lĕ dơ̆ng brơi mơnuih lu mơnuih thâo, tơlơi pơhing phrâo anai. Bơni ƀôn sang khăp ing.